balik lagi di channel YouTube kami, Jambi Junior. Nah, kali ini kita jalan-jalan di Pucuk Harum Festival Kuliner. Kita mau makan-makan. Mau tahu keseruan kita? Tonton terus video ini sampai habis dan ikutin terus perjalanan kita makan-makan di Pucuk Harum Culinary Festival Palembang. Jadi guys, kali ini kita lagi di kainannya Silor Joli. Bakalan makan-makan dan nyisip-nyisip Silor Joli. Harganya 2.200 tusuk. Tapi kalian juga di sini bisa bayar pakai Dana. Nah, yang pertama kita mau cobain miso kari dari Mangkok Sunpen. Ini miso kari yang 10 ribuan tadi, tapi rasanya aku yakin gak 10 ribuan ya. Cobain ya. Rasa karinya enak. Gak 10 ribuan kok rasanya. Tetap enak walaupun rasanya 10 ribu. Ada kentangnya, ada wortel, ada telurnya juga. Nasinya nggak pelit kok, banyak.
apakah rasanya sekaget namanya? Ada cilor joli. Kita yang paling favorit tuh, kita sampai beli 10 tusuk. Paling favorit. Rasanya beneran gurih guys. Sausnya itu bikin rasanya nyatu sama rasa gurih cilornya. Enak banget sumpah. Ada pisang goreng Adinda. Wow. Ini yang rasa green tea. Cobain. Crispy dari suaranya aja udah Terus ini ada pempek crispy dari pempek Gimana. Isinya tinggal sedikit karena dari tadi kita cemilin. Ini enak loh. Pakai cuko. Cobain ya. Pakai cuko pempek itu. Beneran crispy. Jadi sensasi makan pempek kayak makan keripik. Iya. Terus karena tadi ini pedas banget, kita minumnya pakai teh pucuk harum. Ini pedasnya nampol banget, tapi enak. Terakhir ada seblak level 3 dari mie Smart ya. Ini kita custom sendiri ya guys. Kita bisa custom sendiri isinya. Ini isinya toppingnya bisa dipilih 3 maksimal. Harganya tadi sekitar 25.000 ya. Terus karena tadi kita makan tahu baksonya pedas banget, ini kita beli minuman buko pandan. Ini sop buah, airnya tuh susu, terus dalamnya tuh macam-macam, ada stroberi, kiwi, anggur, buahnya tuh premium banget. Dan ini kita cicip dulu ya. Selain ada buah, dalamnya juga ada jelly-jelly gitu. Jadi nggak cuma makan buah, kita makan jellynya juga dan seger banget. Ini dingin, enak banget. Ini pas banget. Susunya nggak terlalu manis, seger. Terus isinya juga nggak enak. Ada puding coklat, ada jelly-jelly juga. Nah, untuk seblak kita tadi custom isinya bakso, krep, sama kerupuk seblaknya. Ini guys rasanya beneran nampol, pedes. Tapi dia pedasnya nikmat, masih bisa dinikmati, nggak yang nyiksa banget. Terus rasanya ada kayak rasa-rasa segernya gitu dan kebantu banget karena rasanya jadi pedas seger gitu loh guys jadinya. Wajib dicobain pokoknya. Kita lanjut makan ya. Jangan lupa minumnya pakai teh pucuk harum. Best cilor on earth. Pisang goreng Adinda, rasa green tea. Nah, kita udah selesai makan nih, semuanya habis. Cilor joli dong, habis duluan. Minumnya tetap teh pucuk harum karena rasa teh terbaik ada habisnya. Karena udah makan semuanya nih, jadi kita ada makanan favorit masing-masing nih. Kalau aku paling favorit pisang goreng Adinda. Kalau aku tetap sop buah dari buko pandan. Terus yang paling favorit yang pernah aku coba itu cilor joli. Terus Bobby apa?
Pucuk Harum Culinary Festival, worth it banget. Kita bisa dapat banyak keuntungan, ada cashback. Kita juga bisa dapat voucher dengan beli paket ekonomis dari Teh Pucuk Harum. Kemudian apa lagi? Selain itu kita juga tadi dapat miso kari dari Mangkok Sunpet hanya dengan 10.000, hanya dengan cara follow Instagram Mangkok Sunpet saja dan mention Mangkok Sunpet di Instastory, kita udah bisa beli 10.000. Jadi buat teman-teman yang ada festival kuliner Pucuk Harum di kotanya, jangan lupa datang ya, karena banyak keuntungan yang bisa kalian dapatkan. Pucuk Culinary Festival Palembang hari ini seru banget loh. Kita jalan-jalan di 3 zona. Ada zona gurih, zona manis, dan zona pedas. Dan kalian tahu, antusiasme masyarakat Kota Palembang itu sangat tinggi sekali untuk memeriahkan acara Pucuk Culinary Festival di Kota Palembang. Dan kita akan tunggu Pucuk Culinary Festival selanjutnya di kota-kota besar dan Kota Palembang tentunya. Sekian video Meja Makan kali ini. Sampai ketemu di video-video selanjutnya. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Karena subscribe itu gratis. Bye!